Akéh pamargi sané prasida kaambil sajeroning nincapang rasa tresna majeng seni budaya Bali. Silih tunggilipun malarapan pendidikan karakter ring sekolah, pamekas nguningayang indik seni budaya Bali majeng para sisia. Kepala SMP PGRI 2 Denpasar, Gedé Wéndan Arya Suda maosang, makudang-kudang pamidabdab patut kalaksanayang nitenin saha nyaga karajegan tetamian anak lingsir ring pangrajeg teknologi sakadi mangkin. Pendidikan karakter sané kadagingin ring satunggal pepelajahan ring sekolah, kaptiang prasida ngardi sisia sané madué parisolah becik antuk nénten nilarin seni budaya Bali. Jadi dari variabel-variabel itu, variabel unggul, berlandaskan agama, kemudian berwawasan lingkungan, agama budaya, nah ini yang dikembangkan. Berangkat dari sini lalu guru kita kelompokkan dalam rangka pembinaan siswa. Untuk unggul dalam bidang akademik, kami kembangkan ada yang namanya klub-klub belajar. Tentu implementasinya nanti di klub belajar itu bagaimana membangkitkan semangat siswa untuk belajar dan meraih prestasi. Silih tunggal sisia sané madué prestasi pamekas ring pidarta basa Bali ring SMP PGRI 2 Denpasar, I Gedé Nanda Jaya Pratama maosang, ipun dahat seneng prasida ngicén rasa bangga ring keluarga wiadin sekolah. Ipun ngaptiang madep para yowana Bali sayan tresna majeng tetamian seni budaya Bali mawinan nénten kantos ical. Ya, harapan saya untuk semua murid-murid, teman-teman, dan anak-anak yang lainnya, supaya tetap ajeg Bali, tetap menggunakan bahasa Bali sebagai bahasa ibu, dan jangan lupa sor singgih bahasa Bali, karena itu adalah akar dari kebudayaan Bali yang ada. Ring panincap teknologi sakadi mangkin, tetamian budaya Bali mangda nénten kantos katilarin. Makudang-kudang prestasi ring widang akademik wiadin non-akademik, majanten nénten prasida lempas saking pendidikan karakter. Adi Setiawan, Bali TV.